ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ꯫ ꯅꯣꯡꯐꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯁꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 2ꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯈꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯟꯕꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕు ꯑꯍꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒ ꯆꯍꯤꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯇꯤꯍꯦꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯖꯤꯛ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯐꯥꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯍꯦꯝꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯝꯕꯒꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯎꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯕ, ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯦꯝꯕ "ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯈꯥꯡꯒꯟꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯝꯕ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯤꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯂꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯖꯝ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ, ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯨꯞ ꯁꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ "ꯂꯩꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯍꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅ ꯆꯤꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯄꯒ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯒꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯉꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫
matam madud de hemba karinu hojiki nong khu khak tu di amadi soidana yarom lagani madugi sanbi du na karam tawri ba jano ai haifetang thulaga yenu khige sumana nong khak law basima di ta ba yada bani ni asumna hemba do mahak parap hawgalakli aduga laten ama paiduna mapanda parap thulakli hembana adumna mapanda thukibadu yum aduki machanupa ahalna tahoribani mami sami khara tahobagi wani matamadu da machanupa ahalna nongrak sida baji namu thukribasina kadaidana pungsina kaya tarabjan punga mamukti tarase asumna khalaga lehoriba adu hembana di khangbanati maharna mapalda parap thoklaga sangol aduda yengselui nongsu mit mai pangmang do makhai suri bani matam aduta hembana hapa manung aduta kana leiribanu haibadi kana su udri sanpi ado leiribra natragana leitabra haibadu manung da mai than suna tabani na udri hemba jingnaba amadi nungaitaba amaga loinana manak phawgangdi yokselurage khaladunna hemba akangba jaga khanduna imungda parap changaklaga satil ama lokthok mahak akangba jaga khanduna parap sangol adu tamna lakli sangol adu yauduna hapa adu yinglubu matamdadi hapa ado kanagumba amana phojatpagum loina maktatlaga laimaida sursur naisanduna leiramli aduga jaga kharati chabak chapa singato sandoktura leiramli madu ubada hemba pakhat panal masadu loikri parap sangchenduna latel adu thangdu yenglubu matamdadi mahaki sanbi adu leiramdri hemba sanbi leiramdre haiduna koilau lauri masideki di khanghauti hemba thonga lomda chenthokri adumna hembana sanbi leiramdre haiduna koilau lauramba aduta hembagi machanupa han kunjo amati machanupa yaima khoireng amati atonpa danbu makhoisu wari tahawi adubu nung aduna kanman khibana makhoina hojik taribatu amukhana takhitabaduta thoina hena khanjaludi adumak tumthanakhri somdana kamdauri hemba laten adu paiduna arangbi haiduna kauraduna koithi thirakli adumna hembana arangbi haiduna kauraga mamang thakta thukiba thotoksing adu ningsinglakli nomitu mahaki san arangbi do mangkhibadagi hemba amadi mahaki nupina koithi thiribani matamdu numidangi pung 9 muk tarabani noksu lepa leitana suribani piklaba satin amamam painatuna hemba amati mahaki nupina arangbi bu kauduna mukoi koithi thiduna lakpana khulgi lokol jausalakli hembagi loinabi nupi adudi kappada loirabani asumna kapla duna koithi thirakpada arangbi aduna khongbuki khonjat ama tarkpadagi hemba amadi mahaki nupi ado mokhoigi san arangbina lei khongliba maikai adomlomda parap chelakli matamaduta mokhoigi san arangbidu sauraba kom amada puthaduna mangak phawba likhatlaga yamna wana sining chitta leramlibudu ubada hembagi nupidi pakhatpa amadi thukat kibaduna wanthakri matamaduta hembana makhaki san arangbi atupu singkhatabagi damakta yamna kanna honari asomna tawringai matam aduta san arangbi thiba chatkhiba hemba amadi mahaki nupi ado kamallaktre haiduna likaigi miyoi singna lako matamdadi toromliba mawong adu ubada makoisu sal adubu singkhapada mateng panganabagi damakta miyoi khara kaubagi damakta chatnakri asomna tawduna miyam ama tawduna sal adubu kom adudagi singkhatkhi asomna sal ado yamna wana kalhokhibani hariba numit asidagi makhoigi salado amukhanna thadokpa tawkhidrei sangolda adumak thamduna makhoina wana sajik phaluduna pijakhrabani asungumlaba thaudoksing adu ningsinglubada hebati makhong thangduna chatpa phawba ngamsillaktri masado kiman kibana matam aduta hembana adugumladana karigumba kom amada mahaki tasillaba adutuga nongaliptan chusilakpanina kom adu ising asum thankalakna irak nadunaga siramlabadi kamdauba haiduna wakhal jajat kaya ama khali masado numiknana mahaki sal arangbi adupu kan kauribani asomna kauraga sum lakpana khulgi lokol lopak lomda mahakum tharakli aduga makhoigi sal adupu kan kauri
ꯅꯣꯡꯒ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯦꯛ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯧꯈꯣꯡꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯗꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯤ ꯄꯉꯥꯡꯇ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯖ꯭ꯔꯕꯣꯡ ꯖ꯭ꯔꯕꯣꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯣꯠꯆꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯣꯠꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯨꯏ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇ꯭ꯋꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯜꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯩ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯝꯕ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯨꯁꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯝꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯄꯃꯛꯇꯤ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯧꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯁꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯧꯇꯣꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯌꯦꯔꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯈꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯎꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ngасai mahakna natrane sal leram jahna lauki buto haiduna hawjik ta ningsingbugum tawi matam maruta kunjona soire ngasai san mang khre lawram badu ai gi mangnati ai gi pabung nam lawram bani pabung dubu handilatri bajalane asam na khalaga kunjona mapabungi ka adu da yengdu badadi mapabung leram dre aduga mangol da thoktuna sangi sangolum da lakka matam da su sanbi adu su leram dre matam adu da kunjona mapabung do sanbi adu thiba sodna chalam lagani nongwarak sida haiba khanglak padagi kunjona mahaki manaw nupa koireng amadi danbu mathang kauthoktuna mokhoi mayam tawduna hojikti mapabung hembabu thiba hawraklei matawasumna thiba yaba thiba phanglaktraba adudi khulgi lokol lomda kumlamba yai khanglak padagi mokhoi lokol lomda oina kumtharaklei adumna mokhoi na kumlakpa matam dari arapada latil ama koi hai haiduna koi chachlibadu mokhoi na urak padagi adagi simali haiduna kunjo khoireng amadi danbu mokhoi ahumdu para lokol aduki lokhong adu tamna para blakli asumna para lakpa matam dadi mokhoi gi mapabung hembado arangbi haiduna kaura kocha chatuna leramli khulgi lokhong aduki ising marak aduta chapuk chatli masado ising aduta lurabra karino amuksu phaugat amuksu lup tawagi pungchuat chotlaga leramli lekhom leinang lokpakta tharo olurabra karino khangdi lekhom leinang na su pungtai teiri
hek yengbada hembado but bread amagumna masado lekhomna pungtai taisanbadagi mamai punamak imu muna uri matam maduta hembagi machanupa ahan kunjona pabung toriba sibu karino laose yumna jalasi lao atumna hairakpata hembana kararo nang dia ha nang wai san arangbi ubro ha ada khonge asomna hairaga gurung amuk chenki kunjo khoireng danbu makhoi ahupna amuk tanakhi asomna tawduna hembado amada mukchen tawrakpadagi haujikti hembado angau haibado oirakli matam madutay hebana ada khonge ada nipa amana asumda leiri haiduna larokle haiduna mana thokpa kuchin chenba torokpata kunjona laose pabung haiduna namduna khoireng amadi danbu amadi machanupa han kunjoga loinana machanupa sing aduna hemba bu singduna puduna lakle matam madutadi hembana noina ayu tawri basib karino ha aibu angawro thadone aigi sanbi thibada nakhoida aingoda yeliba sikarigino nakhoi su yaw thiba yadabro noi kanano haiduna koilau lauri matam maduda lokhong adutagi karano khangdi surop launa lokhong adugi khwai mathak thangba adomdagi mananglomda chentharakli kanagumba amana adumna surok launa chentharakpa adutta kunjo khoireng danbu makhoi sing adusu karino haidna sat jengthoi aduga makhoina pairakpa ngalaba torchlight sing adu kaptuna yengo matamdadi kanasu lakpa udi matam maduda kunjona mase ikhoina pugak chawko matamda mafam masida kari keno yam thoyadana mayam hainabani masigi lokhongse bora mawung mani hai namthun chachilo pabung siram ro lama adumna hairakpada hemba o khongna amukabrakli aduduga mahaki leikhidраbi nupi sabitri do mahangna maming panduna kaurakle aduduga kunjodo wansanduna sabitriya nangbu ai thalok lamlaga karai chaluribu noi nangbo ngasai da kini na chanupa haldu larik tambagi paisa thara nabagi paisa ko chen ba hona bada nang ngaurabro ai nangbu ngasai da ki koi thiri asomna kunjoda wansal lakpadu kunjona wo pabungi paisa do yumda lehore chalasi lao haiduna chinglika puduna chatli ngahang lairaka kunjodo hauna noi aduduga yengutu ai sanbido masida jagui sarga leiri ai somda ko thiri asomna hairaga chinkinaba muhonre i tarot leba mo aduda khangli hembasa karigumba amadi sodana tawre haibasi kunjo khoireng danbu makhoi ahumna chingum thangum mapabungdo asum purakpana haujikti khulgi lokhong adudagi phanyam lapthorakli lokol adudagi thangduna porakpana haujikti hemba mayum jawri matam aduta hembana ada sanbi ma khonglibasi aigi sanbiduni mani soidre asomna hairaga amu hawutnaba selei matam aduta machanupa singaduna amu phajali nong tarambadasu khara di phari adubu khakpa lawbadi lepanati matam aduta hembagi machanupa atonba danbuna tamo amaiba ama kauroga yengthokhandrabadi pabungsi yagadaba mandi kamai tawsige noine pabunggi sangamu ai oja maiba amta kaurokige asomna hairaga kunjo makhoigi lekai aduda leiba amaiba niranjanbu korunabagi damakta mahak chatkhri asomna kunjodu parap amaiba niranjangi marumda lakpana haujikti amaiba niranjangi mayum jawrakle matam maduta kunjona oja maiba niranjanbu tumbiribro asumna kaurakpa aduta niranjanna kananone nongalamdai asida mu kauroklibasina asumna hairaga mahak haugalakli nonga thili takhibaga masado hitindokna mahak yam nungaina tumlurabani matam aduda niranjanna mapana tholaka matamdadi nipa maneblaga leiramba aduta ibungodi kananone kari marumge ibu koubuno oja ai pabu hembagi machanupa kunjoni hai kunjo kaidoraba as pabungdu ngasai santiba chatkibadagi kainumai tawre ma khulgi lokhong da kojin chelega lerambadigi aikhoi mayamna pharka porakpani kari khulgi lokhong jurure haiba ahinga sidaba hoi ngai khang nangnu wadu makha tadrabasu aina bhab tare ngaktang leramuko asumna hairamlaga niranjan imungda parap changki aduga mahak
ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯨꯗꯨꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯧꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯁꯦ ꯂꯣꯡꯉꯇ ꯍꯤꯞꯄꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯔꯥ? ꯂꯥ ꯏꯁꯦ ꯄꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯁꯦ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯔꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯨ꯫ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤꯅꯦꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯗꯨꯛ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯈꯔ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯡꯕꯩ ꯊꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯗꯨꯛ ꯀꯦꯟꯗꯜꯒꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ? ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯉꯪꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨꯒꯨꯝꯕ, ꯊꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯪꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯗ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯛꯇꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯟꯐꯝ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣꯀꯣ꯫ ꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯔꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯤꯛꯇꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯛ ꯈꯤꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯈꯣꯏꯔꯦꯡ ꯗꯕꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯐꯨꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯇꯩꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, 2, 3 ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯗꯅ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ, ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯨꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯛꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤꯅꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯎꯏ ꯇꯥꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯥꯡꯂꯒꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯔꯟꯖꯟꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯇꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫
Matam aduta kunjona oza hojikti lai khunba yaradra yarani napa bungse khulgi lokol da khoina pudaba yararoi madu pura matungda lai tainaraga napa bungsai khoina khulgi lokhong aduta inthagadori bani adudi siroi amai bana bumi ha lero ha se napa bungdo purna ba tawro ibe makhoi noi yangko amtang di puthoro uhai asomna hairak paduta danbu ki nupi aduna yangko ama puthorok-tuna amai ba aduda piri matam aduda amai ba Niranjanna yare masi oirabadi aina thokpa adumak tainaragadabani hai hemba hai tau adumna hembada kaurupa aduta hembado nuhinana nupi dawna kapkhalakli aduga nanna tawdoribado ai loina khangi hairikli matam adu Niranjanna khanglabadi kedoribagi ha kok chakhiba yadro amuk thinba ngai baneba lakpadi hairaga satkibadi haitaba bhut asumna hairpada mayam do tumin lei kaino mana hairiba sibu haiduna masidagi di hembagi mo matau aduta laiba moksing ado phiruk khumduna nokmi leinari bani masidagi di kunjo khoireng danbuna hembabu chingum thangum puduna parap laklei Niranjanna mamang thari asumna nongan phum torokpa aduta miyoi mayam amasu walking chatpagi thingnari makhoi mayam sing aduna hebabu thangum lakum tawduna khulgi lokhong adomda pukhibaduta mayamna kaidonaba yarawage haiduna hanglakli matam aduta kunjona pabungsi ngarang santhi bachatpada khulgi lokhongda lai uknaraba male adugi lai khaidokpa chalibani haiduna khumli matam aduda hembabu nungsibiba lekai adugi ahal kharasu thengnaraduna mokhoi su yawba yabra haiduna matu indirectly Niranjanna kaisu kaiba leiti haibadagi mokhoi punna lakli khulgi lokhong adu jawdringai ki marak aduta mokhoina wari kaya amasu sanari mama ngaida khulgi lokhong asida miyoi kaya ama kap tuna hat khrabani matamduda di mase lokolina ka leiram bachat nati masidagi di mafam masita tamnaba amati kithik kitum tauba miyoi kaya ama thokhrabani mafam masida mangak jawdaba misu kocha chatpani aduga hanubi su thokpani asopna mokhoina hainarakpa aduta danbuna oroi paroidaba hanubi thoi ka kaidana adumna hairakpada hembagi michangda leiriba haibadi hembabu nungsiduna matung inirakliba ahallamana he angang macha nangna kari khangdana mafam aduda su dugumba leitragabu napa asina ngawri singaw hidro asumna hairakpada danbudu tumina leikhri masidagidi makhoido lokhong adugi matangda wari mathang sanaduna asom lakpana lokhong ado yoksalagli matamsi nongbudi ngale haibabu nongmangsinbagi mamli tawduna leiribani nongsu pungan ngalba natri nganphum torokpagi wani adubu nganphum tawrabasu nongmangsinbadina adumak mamlibani laten amamam paiduna laknabaduna haujikti afam aduda yawraklabada mafam chaba amada thamlaga lai khurumnabagidamukta sem sarakli asumna tawduna hembabu ningthijana phamthahali hembadi phamliba khupam ado phamreknana phamtharibani ningangnaga phambiba nati lekhom nangsing aduda phamthakhibadu kunjona aspabung toidibu kaino amta guluse asumna hairakpada amaiba Niranjanna mang thokpa tawjara sanu hairi masigi matung kunjo khoireng danbu ningang phamduna leiri aduga makhoi ki matung indirectly ba lekai adugi ahal sing walking lakpa sing adudi lepdaga leiribani matam aduda Niranjanna mahaki thumuktagi la ama lokthoragli la adugi mathakta thauri adusu thamli aduga kari no hairang lerang kharasu thamli matam aduda kunjona oza maiba khangdabagi hangjabani ko thauri sina kadungna dunu ibungo mafam masida thauri te yamna ngaujaba biyoi abasu leiri mahana napabungda indirectly basi thauri ama pinabagi damaktan thauri da ngawga buchu leiboire leibungo mahana kalingagi matamdane thauri yalaga sijagedana khanba adu thauri di phangkhidaba adagi masi khudau sagutuna udagi chongtharaga sikhibani masi aduna ne mahana khwaidagi pamjabase thauri ni thauri matat amabu phanglabadi thauri yalaga sigadoribane haidana adumak thorang torga leiba mini da aduna ne thauri katlibani adumna hairakpada leptuna leiriba ahal sing aduna kari nuni harisibo ai sungasida taine thauri yalaga sigi yadabagi chongtharaga si haibisibo asomna makhoi sing adu su hainai
Matam maduta Niranjanna phare adudi mayam tumin ngaktang laibiro Oren lai khoiramba loju phawbati walang kam tang ngangbirakanu aduga haujik lai khoiramba haukrabati chatkibasu yaroi aduga karigumba haujik chaloroge hairagasu yamna phare mafam masidagi ikui kuidana chalhogadabani mafam masida aina kaurokaduriba laising asina karigumba haujik chatki khanduna chatkraba miyoi sing atu taradura namkhrabadi madu amuk lai tainagadoribani aduga mafam masida lengthana leiriba nakhoina karigumba horen aina lai tainaraklaba matungda haugatuna chatlurabadi chatliba mi adugi matungda lai ado inakhidoribani aduna nakhoi amata lengba yararoi ko hairamli leiriba sing atuna hauro oja maibagi lewa ado mathang kam tharao asumna phagisu ngahak taunari haibadi lekai masenina ikoi koinati Masidagi Niranjanna phagisu phagini mayam tumin lebiro hairakpadagi mayam tumin leiri sinda phagijo gai paktau tawjobagi wani lusalaba matamdadi tumin leiri bani masigi matung haujikti Niranjanna khubak purok khuduna lai tainaba horakli aduma lai tainarakpa adutta angakpa ama thengnari madudi khulgi lokhongado ngasai makai isingdo liri asum chentarambadu haujikti hangatuna oina chenkhalakli Madu ubada lepno leiriba ahalsing amati hauji hembagi nak jeta phamdun leiriba kunjo khoireng danbu makhoi sing aduna karino ne ising sibu hangkalaga amung sirak libasina hainari Niranjan wa ngangano haiduna ingit ama torokpatigi mayamdo tumin amuk lei matam aduta ising aduta chapuk launa kanagumba ama chilakpagi khonjel tarakli Matamadutta kunjo khoireng amadi danbu leptro leiriba miyoi singsina kadai dagi nune krano chelak libasibo khaladuna koilei leiru jingi adubu kana amata chelakpadi udi matam adutta hembana ai sambi khonge adani mana khongise ma dei bu ngari jani ne asumna hairaga phuk hawai ke tawi kunjo amadi khoireng danbuna makhut paidunu yanthabadagi amuk phamtharai asumna makhoina lai khurumduna leirine matam adutta Kunjogi manangan aduta kanagumba ama ngatharaga mongoda lepagum torokpadigi kunjona kanano hayuna yingkhalui adubu kanasu leiramti kunjo kirak laduna mahaki manakta phaminariba khoiringi manakta tapna changsalli khoirengna tuminna kaidorobagi haiduna hangi matam aduta kunjona kaisu tawdi haiduna khumlui matam aduta khoirengna muk mangsamado hojik kunjona yengkhiba dugum tungda yengthorolaga yengkhatli adubu kanasu leiramdaba adutta kunjoda tamo aigi nanganda kanagumam phamtharai ai yengubada kanasu leiramdi hojik pudi hagutkhre adumna hairakpada danbuna kanano sidia asumna hairakpada mayam khangpre khangduna kaidore haiduna yengrai matam madu danbuna aigi nakanda kanano phami yengtholuba matamdadi munga geromdrene asumna hairakpada mayamdo kinabuna loiri ngasaina chatpra chatlauda kaino tawriba sibu haiduna matamaduta amaiba Niranjanna tumina nimta leyu kadroge asumna haramlaga mahaki lai khoirambadu makha chathari adumna tawrakpaduta hembado masa adu kaino matawri asum phamlambadagi mamitto uisenkhraga mina uibugumna maga kado thok chingduna uiba horoklei aduma tawrakpada Niranjanna kunjoda hembase supai paiganu hairakli matam maduta hembadu makok ado nomli torumlaga khongnung aduda makok jungchankri adumna hembana khongnung aduta makok jungchankriba aduta kunjo khoireng amadi chanpuna songthaduna mapabu lokhatnama honai matam adu Niranjanna noiba amkati pan phamu ke dobage lai khorum phamga khangde he hairakpada kunjo khoireng amadi danbu parapap amuk kakhatuna tumin lei matam aduta hembato ising aduta chabong mamayodo upsalaga leiribani matam maruda Niranjanna thauri makak amadi hairang leirang singatu somda hembana farang chongliba aduta joro loina mak thadaki matam aduta hembato isingdagi chabuk kakhalakle aduga noi mayam bi sida kaidoramliba ha somda aina sambi mangthibaki ko thiri adumna hairakpada kunjona pabungsi memory hanjala male he magi se reboot torubo jani adumna hairakpada hembana hai ahanda karemnaganu Noi sambi phangabra sambi to phangdabra mi adumna hairakpada mahaki machanupa yaima khoirengna pabung kadai sambi phangmano pabung lai unabadagi kochel chelaga leirambadagi aikhoi mayamna pharaga yumda muk pure yumutu oja maiba asina
sida laklaga lai khurum se habidagi lai khurumba muk laklibani lai khurumba dagi pabung gyan tarliba natro oh ngasai aina ukhiba sing adudi but pret ngakta oireko aidi aigi sanbi tatki makhol tai haiduna chenbada upsallaga tubada ising ngasi kimanung taksankhibani adagi aina hawlakudana khoi leiramlibasini adumna hairakpada amaiba Niranjanna thokraba thaudok-sing adu nahakiri mangran oihegodoribani fare fare haujikti kaisu thudokwa tororoi nongsu nga thoroklabani sanbi thibadu makha chathaba yaragani adumna hairakpada hembana aigi sanbi do soidana manglagani ngasaya thiyogudabadu nakoda lai khoiramlaga leiringaida matam manghalabani adumna hairakpada Niranjanna karino ni tawna haribodubo nati sanbi dudagi tawge punsina hena maru oidro nati sanbi dudi chama chama leibi yai itawge punsidi leiba yagadoribro adumna hairakpada hembana itawna sanbi aduki mamal khangdre sanbi ado aiga chap manai sanbi aduna sibaga aichu sigedoribani kanadi ai sanbi thiba chatle asomna chakhiga torokpada kunjogi mahake nupi hembagina mamo ohandu para khulgi lokol adomda laklei khourit aduda makhoi mayam ama pareng lengnaga leirambadu ubadagi mahak mafam adu tanna laklibani matam madutta kunjona hai kaidore nang namu para laklibasina but pret baraksida chalu asomna hairakpada kunjogi nupina sanbido amuk aikhoigi sangoda laure adu tamgena lakpani adumna hairakpa adutta hembana yamna harauna ha kari haiba aigi sanbi arangwidu ma sangoda laure haiba asumna hairaga hemba sangol jongunaba haibadi mayum lomda para kakri mayamsu mahaki matung inaduna para lakhi matam madutta hemba bu nuksijaba lekai gi ahal khara dusu yamna harauna hembana yumlomda kakhi baduta fare mahana harau kakhi base mahaki sanbi adusu phangjaba sida aikhu su yauna harau jai haiduna makhoi gi walking ado makha tana adumak satkri Niranjan kunjo koireng danbu amati kunjo gi nupi makhoi loinamak yumlomda karakli makhoina mayum joroko matamdadi hembado sanbi adugi seba tawduna leiramli aduga miyoi kharasu sumang aduda lepaga leiramli kunjona mayam kadunaba yorobagi sida leiramli basibo matam aduda leiba singaduna ai kunjo noigi sanbi asina aigi hingolgi mana masing taktana tumduna chathokre santi loini khangi sangonti jeksinna khadene ai maman halu ai mana masing jingdu maman pidabdi suya yaroi hoi ai sodina pijake pabunggi sansi phangbasida ai ko yamna haraure pabungsi santhi bachatpada ngarang khulgi lokolda khongni lamal leibaduda mahakse laiwu ngadana ngasaidagi ko lai khorim luribani adumna hairakpa Niranjanna nakhoisu nungthi numangbada khongni aduda kaidomda chakkanuko mado nakuna thajadabagi wani mado lairamni ko adumna hembana ngarang ahing sanbi thiba chatpada mahaksu laiwu ngaduna wana mahak ahing aduda leli haibasi makhoisu khanglakpadagi sanbi aduna chathokraba mana masing adugi mamal piu hainu laklibasing adusu nungaitraduna fare sando chekchina thamu asomna hairamlaga chatkhri makhoina khaluribana sal aduna sangoldagi nantholaga chakkhriba adu makhoina karimata thiri sal aduna mangkhriba adu yengsende haiduna sauduna laklibani adugadi sal adubu thiba honabada laiwukna duna laikanai haibasi tabada makhoisu nungaitraduna sal adugi mamal karimata haibadi sal aduna chathokraba mana masing adugi mamal karimata piu hairamdana chanakhribani masigi matung haujikti hembana sal adubu cheksinna ngaksenkhri sal adugi akoibadasu mahakna sal aduna nantholaga chakhiba ngamdanabagidamakta wakok ukok mayam amasu nonsenduna thamlibani asamna tawduna hemba mahaki sanbiyodo amuk phangjabada mahak yamna haraujaki matawasumna hemba mahak mahousagum sanbi adugi sajik phanba amati sanbi adubu seba tawjabana mahake nungaijaba pothafam haibado oiduna mahak hanagi punsigum nungaina leikhi wariyasi matang asida loisenjari wariyasi pathokchaba matamda soikhiba lankhiba khudimak tabiriba punamakna pukjal chauna ngakpigani mayambu aroibada amuka hanna khurumjari